Tinini vote ni din. Hambai. Tini chwng jotono saimano chwng je yang Poschim Tripura o chini Lok Sabha vote wngwi tongmani. Oboni bagwi tini phungni simi ang as a MDC hisabwi ang prai yang area ni prai jagano gurikha, prai 14 hoite 15 ta center o thangwi gurikha. Tabuksak jora joto center o no khub kaham, khub kaham vote choliwi tongo. Kunu center o phano kunu problem kwrwi. Je center o ba chini nini EVM obo hai nosto tongo, obo hai rok kunu mungsa jaga kwrwi. Ekdom run kaham choli tongo. Tabuksak jora kunu jaga prai ja jaga 700 hai vote tongmani, ah jaga khe 500 hai rok casting. Hai khe jaga jaga o 1100 vote tongmani, o jaga 800 rok casting. Obo hai khe vote continue choli tongmani nugo. Oboni bagwi chini vote rwnai rok belai khatung khaja khe vote rwlai tongmani nugo. Tamni hwnkhe chwng obono sai mano, chini Maharaj chwngno je kok samani, je taklai je bini kormi rok hai khe bini je worker rokno bo je dagimani, chini Delhi o je chini Maharaj accord sign khlaimani pore chwng je Tipra Motha BJP bai alliance wngmani pore ni chwng Tipra Motha rok obo hai khe joto chini field worker rok hai khe field ni joto chini samung khainai rok borok bebak no no bujogwi akoi tabuk kaham khai chini Biplab Deb no pass khainani bagwi kaham kheno samung tanglai tongno. Obo bai kunu uanajaknai kwrwi je chwng o area o hai khe chini je Takarjala yang Mandai Pulinpur hai khe yang o chini Jirania o amchai joto gurima jaga o joto jaga ni chini kaham tai kunu kunu thaio ba kunu center o tabuksak jora kemni mane kunu mari nukjakya, sudu BJP ni je Poddo Bubar no joto borokno vote rwui chwng kwplai khlainai hinwi chwng tabuk uansugwi samung khlai tongo. Aswk jora no hambai. Kunu walai suklai abo hai rok, kunu gothona abo hai to tong? Tabuk to chini kunu jaga kunu problem kwrwi, walai suklai ba kunu problem kwrwi. Joto thaino ekdom kaham kwrwng khatung khaja khai borokno muchunglai Maharaj no respect rwo hwnwi je vote rwlai tongmani, Maharaj je sao abono borok manilai vote rwlai tongmani, tabuk kunu problem kwrwi, joto jaga kunu walai suklai kwrwi, kaham kunu center taksuk jora kunu problem wngya kho, omo hai khe chini election choli tongo. Hambai.